Hallelujah! Kan biakmi kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. A dirmi kha ṭhut khawh si lai. Nihin bantukin caan ṭha kan pe i tuzaan bantukin a bia phuan khawhnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Cawnnak kan timi hi hman dingah a cawngmi kan si. Kan cawn i kan hman ṭung lo a si ahcun namtong tat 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 i dai te va chiahmi he khan ai lo. Cucaah cun kan cawn a si ahcun kan hman a hau caah tuchun i kan cawnmi kha kan hman a hau. Thaizing i kan cawn ding zong kha kan hman a hau caah nihin ah a rami hi thaizing zongah na rat lo a si ahcun namtong na tat i na chiah sawhsawh bantuk kha a si lai caah tuzaan le a rami hi thaizing ah rat ṭhan khawh van i zuam u ti kha chim ka duhmi si. Keimah hi hi bantuk lei Pathian bia chimnak lei ah hin chambau ngaimi ka si i tlinnak zong a neimi ka si lo. Cawnnak an ti ahcun chim tlak lomi ka si. Cule Pathian bia in ti ahcun minung hmanmi tampi hna lakah hmanmi zong ka si lem lo. Sihmanhsehlaw atu bantuk in AUPC nih nan ka dawt caah le nan ka zaangfah caah Pathian bia chimphuang dingin nan ka sawm tikah hin lunglawmhnak tampi ka nei i keimah hrimhrim zong kai cawnpiak ve ti kha chim zong ka duhmi si. Nen a rami vialte kan dihlak nih hin Crusade timi a thawtnam cu ngakchia bik in upa bik tiang nih kan comi, kan neihmi hi a biapi cemmi kha si ko. Kan tuah hnawhchan cu kan i hlawkmi kha kan hman dingmi te kha a si i nen ah a rami paohpaoh nih hin a ngeih lawng si loin a tuah hrimhrim in kan tuah ve nak lai. Kan cawnmi ah siseh, kan chimmi ah siseh, kan dihlak tein lungthin tak tein Pathian bia chim hna usih law ngai hna usih ti kha chim zong ka van duhmi si. I hi caan hmannak ding caah hin thlakhat hrawnghrang keimah zong nih timhtuahnak ka nei i thla zong ka cam. Hi caan kan hmang lai ka ti hlan ah hin vawlei lei in taksa sinak in Pathian nih lam a kan hruai damnak a kan pek i khual kan tlawnnak zong ah siseh, hi khua kan umnak zong ah hin siseh, kan i nuam ngai, kan i lawm ngai i hi lakah Pathian bia biatak tein kan phuang cang lai, Pathian bia Satan ral kan do cang lai kan ti lio ah hin ka cungah Satan rianṭuannak hi phun tampi na tlung i Khrihfabu in a tlung, chungkhar in a tlung, hawikom sin in a tlung, a phunphun in a tlung i zeitindah hi program hi kan hrawh khawh lai i kan thlehbauh khawh lai tiah Satan nih ai zuam nain kham khawh a si lomi Pathian nih Nehemiah caan ṭha a ka pek caan a min thangṭhat ko seh. Kai lawm tuk. Nihin ah ka bia nan ngeih le nan ngeih lo cu nanmah feeling kha a um vemi si caah kei nih ka chimmi cu keimah ah Pathian nih a ka pekmi, Pathian nih thlarau a ka pekmi thawngin chim khawhnak ka neih khawh tawk te hi caan tawite chim kai zuam lai tiah chim zong ka duhmi si. Nihin ah Laimi minung tampi Pathian ka zum, ka bia ko kan ti, khamh kai fiang ko kan ti cuahmah nain thlankhur kan luh tiangah khamh a si lai maw si lo hme ti awk in kan hawi kan kom kan nu kan pa kan kan Khrihfabu kan pastor te tiang nih khamh ai fiang he fiang lo he khamh viar dingin kan i ruah caah nihin ah hin nang khamh na si taktak maw ti kha kan cawnmi si. Khamh kan i fiang maw ti van i hal ahcun ai fiangmi lo te kan si nain nai fiannak taktak van chim ve ti ahcun an i thla hmanh a chim kho lo ding kan tam tuk. Pathian nih ṭazeih a kan khat ni, Pathian nih hi cu ka fa a si cang tiah a kan pommi le a kan lak cangmi minung nih cun hmelchunhnak kan nei awk si. Nila minung tampi nih khakha kan nei lo i kan duh paoh in khamhnak kha kan thlau, kan duh paoh in khamhnak kha kan zuar, cuticun kan tuah kan ti le tikhan kan kal tikah khamhnak hi mi tampi nih santlaih lonak ah kan hman tawn. Cucaah nihin ah fakpi in kan ruahmi le kan ruahmi le kan chimmi cu zeidah a si ti ahcun khamhnak cu mi vialte caah chiahmi a si i cu mi vialte ahcun khamh thlu an si lo i cu mi vialte ca i chiahmi cu khamh. si tiah ai hngalmi le a khamhmi hna minung taktak lawng nih cu khamhnak cu an co ti kha kan cawnmi si. Keimah hi pastor ka ṭuannak hi kum i rel ahcun a sau ngaimi a lo nain full time i ka ṭuannak le Pathian bia taktak ka chim phuannak hi caan tawite a si caah pastor ka ṭuan ka le ka ṭuan hnu deuh le a dang deuh ka van tuak tikah hin khamh ka rak i fianmi kha a nakin kai fiang deuhdeuh kai fiang deuhdeuh i a donghnak ahcun Jesuh nih kan a khua bia a chim hnu lawngah aw hi pei khamhnak tlamtling taktak cu a si hi tiah a cohlangmi pa ka si. Cu hlan vialte ahcun khamh kai fiang ka ti ko nain tette ka khang ka ti ko nain thihnak in kan luatnak kong te hna ka va chim. Cucu khamh ah ka rak ruah. Taksa in thihnak i ka luatnak voi li ka luatnak ka chim ruang khan Pathian nih a ka khamh si lo. Kha thihnak in taksa i ka luatnak kha cu ka taksa nih thihnak taktak a tuar lo caah khan ka thi lomi si. Cucaah nen ah a biapi tukmi cu aw khamh ka si ko rua ka rak ti lio ah khan khamh ka rak si lo. Pathian mithmuh ah khamh ka rak si lo. Cucaah unau nang teh ni ah hin nang hi khamh na si taktak maw? Na si a si ahcun khoika zawn te ah hin dah khamhnak cu na co ve ti kha challenge tuah zong kan duhmi si. Cucaah tuzan lei ah a rak kaimi vialte kan dihlak nih hin khamhnak hi kan co lawng si loin kan comi khamhnak hi chimphuan khawh tlak in diary ah siseh kan thinlung ah siseh ai ṭial kho dingmi in khamhnak hi i fiang hna usih ti kha chim zong ka duhmi si. Nihin ah caan tlawmpal kan cawng i caan tlawmpal tiah caan tling cu a si ko nain kan cawnmi ah minung hi sual kong cawnpiak hi cu ahohmanh nih chim hau loin kan thiam dih. Sual ti hlah ti va cawnpiak vialte kha a har tukmi a si i a cawnpiaktu lila zong nih kan hrial khawh lomi sualnak a si. Cucaah mi tampi nih sual, sual, sual kan ti lengmang i sual mit i kan va hmuhmi hna vialte paohpaoh kha hell ah kan kalter hna i a ding ko kan ca i pakhat te an ṭhatnak a um a si ahcun zeidang i an sual ko zongah khan an ṭhatnak pakhat te lakpiak in zeidang vialte kha a khamh ko lai tiah kan va ti fawn hna i minung vialte hell ah kan tlakter hna, minung vialte vanram ah kan kaiter hna i nen ah mi tampi nih khamhnak hi pumpak in siseh, a bu in siseh, khamhnak hi kan va i vonh viar i Laimi nih i elnak zongah kan hman. Cucaah tuzaan ah chim ka duhmi cu khamhnak hi mi vialte caah chiahmi khamhnak, Jesuh Khrih nih a thisen in a kan chuahpiakmi, a thisen in a kan thletpiakmi, a nunnak in cross ah a kan khenhpiakmi khamhnak a si caah nang cu khamhnak cu lanhtak in maw tanglei in na kal asiloah cross ah te nai khenh taktak maw ti hi ruat bu tein tuzaan caan ah Pathian bia i ruah hna usih ti kha chim ka duhmi si. Pathian bia kan rel lai. Johan dal hleikhatnak caang 20 le caang nganak in ka rel lai. Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thi hmanh thi selaw a nung ṭhan lai. Hallelujah! Jesuh nih Martha cu keimah hi thihnak le thawhṭhannak cu ka si. A mi zeihmanh hi thi hmanh selaw keimah a ka zumh ahcun a ti. A ka zumh lo zongah a ti lo. Jesuh nih keimah a ka zummi paohpaoh cu thi hmanh thi selaw thlan chungah a taksa cu vui in liam ko hmanh selaw a nung ṭhan lai a ti. Hallelujah! Hallelujah! Cucu nihin ah nangmah le keimah nih kan biakmi a si ko. Cucu thlau awk zong a um lo, chap awk zong a um lo, belh ding zong um lo, zuh awk zong a um lo. Jesuh Khrih hrimhrim nih amah a zummi paohpaoh cu khamh an si lai tiah a kan cawnpiak. Nena tlawmpal te van chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun maka zawn te ah hin Rom dal nganak cang 12 ah sualnak cu mi pakhat thawngin a ra i a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlarau le thlarau lei ah siseh, taksa lei ah siseh, cu bantuk ṭhiamṭhiam in cun sualnak nih mi kha a thah hna i cu sualnak nih cun vawlei hi a ciah in a ciah. Cu a ciahmi cu mi pakhat thawng in a rami a si i mi pakhat thawng a timi cu ahodah a si kan ti si ahcun Adam a si. Eve le Adam kan ti lengmang hna Adam sin a rami si. Mi pakhat thawng in a ra i cu sualnak nih cun mi vialte kha a kan ciah caah na sual ti zongah kan sual, na sual lo ti zongah kan sual. Job nih ka nu pawchung i nau inn chung i ka rak um lio ah khan misual ka si cang eh tiah a ti. Sinain kannih nih cun kan kut nih a tong lomi, kan mit nih a zoh lomi, kan ke nih a kal lonak, kan phak lonak hmun ah zeidah sualnak kan tuah khawh tiah chirhchan ah kan lak tawn. Sihmanhsehlaw nihin ah kannih cu sualnak in tlaih cangmi kan si caah Jesuh Khrih kan zum lo i kan thih tiang Jesuh Khrih kan zum lo si ahcun sualnak in kan thi i khamh cu chim hlah u. Hell hmanh ah kan kalnak ding kha a ton e si ko lai. Cucaah nihin ah hin khamh kan si si lo hi kanmah nih tuah khawhnak kan nei lo. A kan tuahpiaktu pa a um. Sualnak a van phurh bantukin cun khamhnak zong kha a van phurtu pa an um ve. Cucaah nihin ni ah na mihring sinak, na pumsa, na taksa sinak in na tuahmi sualnak vialte kha nangmah in nai ṭawl khawh lo caah le nai thianh khawh lo caah Kalvari ah a thimi kan Bawipa Jesuh Khrih nih an ṭawlpiak in hin ah a sual lo um in na um. Jesuh Khrih nih an cohlan ning a si. Caan tampi cu ka ruat tawn. Minung hi voikhat voi zeizat dah nikhat ah kan sual hnga tiah ka ruat tawn. A tam tuk. Kannih nih cun kan kut nih a tonghmi lawng, kannih nih cun kan ke nih a phakmi lawng, kal lonak ding hmun i va kal, tong lo dingmi va tong, zoh lo dingmi va zoh lawng ah khan sualnak ah kan ruah. A si naisai lo. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik, a sual bik. Kan tuah dingmi vialte a ruattu cu lungthin a si. Nih na tuahmi vialte kha na ruah hmasa hnu lawngah na tuahmi an si. Cucaah nihin ah hin misual ka si lo tiah kan ti kho lo. Voikhat kan mi kan ṭheh hmanh ah sual a tuahmi kan si. Voikhat te kan kut kan zo hmanh ah sual a tuahmi kan si. Cucaah nihin ah hin sualnak thonginn ah kan um peng i sualnak thonginn ah kan tang peng ti hi cu minung a simi paohpaoh nih kan zum i kan theih i kan hngalh a hau i misual ka si tiah kan duh zong duh lo zongah sual hi ai lak dingmi minung kan si ti hi nihin ni ah chim ka duhmi si. Thil pakhat a ummi cu zeidah a si tiah cun voikhat cu tuanbia ka rel le atu cu sualnak ka tuah bak lo a timi kha hika pumhnak chung hin nan chuak lai i mah nan tuah lonak zawn te cu nan chim lai tiah khan an ti hna i an i pumhnak chungin sual ka tuah bak lo a timi paohpaoh atu in chuak an ti lai. Ai pummi a thong dihlak nih ahohmanh a chuak ngammi an um lo ti si. Cuti a si ahcun sual kan tuah tinak va si kaw nan sual tuahmi kha Pathian hmaika ah rak chim ne u an ti ahohmanh nih an ral an chim ngam lo. Tuah le kan tuah fawn, chim le kan chim ngam fawn lo, khamh le kan si fawn. Kan i ti fawn, khamh le kan si fawn lo. Cu tluk in minung lungthin a neimi kan si. Keimah te kai control khawh ko ahcun, keimah te kai uk khawh ko ahcun tiin, keimah te ka um khawh ko ahcun tiin ai control mi minung kan si. Cucaah nen ah chim ka duhmi cu Pathian hmai ah siseh, minung hmai ah siseh, kan tuahmi sualnak vialte hi ni ni khat khat ah Pathian nih bia kan ceih ti lai, an lang dih ti lai. Hallelujah. Cucu na ngamh. khamh lo a si si ahcun khamh na si rih lo tinak si ko. Khamh na si rih lo. Minung kan si kan tuah lai te kan tuah sualmi cu Bawipa nih a kan ngaihthiam ti cu kan pom te. Sihmanhsehlaw tuah lengmang sual lengmang nih khan zeitik hmanh ah khamhnak a phan kho lo te. Cucaah nihin ah unau fakpi in ruat. Keimah hi thihnak le thawhṭhannak ka si tiah Jesuh Khrih nih a chimmi hi Martha sinah a chimmi hi nang na zum kho maw? Nihin ah na thi ko lai, na thi lai, sualnak na tuah ruangah ka thi tiah nai ruah ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha na zumh i Jesuh Khrih lei ah cu na sualnak cu i mer in na kal a si si ahcun Jesuh Khrih nih atu maw na rat, atu maw na sualnak cu na rak put an ti lai i an cohlan lai i cu hnu cun dakaw nangmah cu khamh na si lai cu. Na sualnak nai ṭhutpi peng, na sualnak nai put peng i na ṭhut peng a si si ahcun cu nih cun khamhnak a rat ti lai lo. Tampi chim awk ka ngei. Zeicahtiah cun ka tonmi thil nih hin tam tuk hi a ka chimtu an um ve le. Nina nan hmaika ah hin ahohmanh hi mitling kan um cio lo, nan um cio lo. Sihmanhsehlaw cu kan tlin lonak pin lei ah cun a kan tuahpiaktu pa kan neih caah nihin ni ah nang le kei hi dotla kan si, cohlan khawhmi kan si. Nangmah tein kai tuahpiak la ti law na kut dong zong thisen chuah law zeihmanh santlai lai lo. Cucaah nihin ah a biapi tukmi cu ahodah ka ca a thi i ahodah ka ca a tho ṭhan, a tho ṭhanmi hi ahodah si, ka biakmi hi ahodah si ti nai fian i cu nai fianmi nih cun nangmah sualnak khamhnak kha nihin ah na cohlanmi kha na hngalh a si ahcun cucu khamh si ko, khamh nai fian si ko. Kei cu ka ti tawn. Mary sin i Bawi Jesuh nih Mary le Martha sin i a chimmi bia hi keimah hi thihnak le thawhṭhannak cu dawh ka si cu ka zum u law nan nung ko lai cu nan thi hmanh ah nan nung ṭhan lai a ti. Sinain taksa in vui cangmi pum kha vut tiah van thawh ṭhan kha si loin nan thlarau hi nan pum hi thi hmanh selaw cawl kho hmanh hlah selaw nan thi lai i nan ka zumhnak thawngin nan nung ṭhan lai tiah a cahmi hna bia a si. Cu ve bantukin nihin ni ah nang le kei zong Jesuh Khrih a zummi kan si. Jesuh Khrih nih a kan khamhmi kan si. Cu a kan khamhmi nih cun zeidah kan tuah awk a si ti kha nihin ah fianter ka duhmi si. Mi tampi cu Jesuh Khrih nih a ka khamh cang, Jesuh Khrih nih a ka luatter cang kan ti le kan duh paoh in pum zong huam loin, a crusade kai zong huam loin, cawnpiaknak zong ah kal loin kan duh paoh kan tuah le kan serem ning paoh in kan vai i manh tuk caan le tuah awk kan va theih lo caan ah pum hna kan va kal. Khakha Jesuh Khrih nih a cohlanmi a si lo. Nina Jesuh Khrih nih a cohlanmi cu amah zumbu tein nifatin te rian a ṭuannak zongah amah zumbu in zei thil a tuahnak hmanh ah amah zumbu te i a kalmi le a khuasami kha nina Bawi Jesuh Khrih nih a cohlanmi minung kan si ti kha chim ka duhmi si. Caan tampi ahcun minung hi a ṭha bikmi ah kan i ruat tawn lai, a fel bikmi ah kan i ruat tawn lai. Kanmah nak fel khi kan hmu kho hna lo. Thil kan tuah tik zongah a ṭha ciocio zongah mah tuahmi hi cu a ṭha khun in kan hmuh. Hmanthlak vialte zoh law nangmah hmanthlak na zoh ahcun ai dawh cem na si lai. Mi hmuhnak ah ai dawh lo cem, muichia cem na si ko lai. Nain hmanthlak vialte zeitluk ai dawhmi zong zoh law voikhat chung na zoh huam lai lo. Nangmah hmanthlak cu tu le tu na zoh lengmang ko lai. Zei ruangah ai dawh cem pe na si cu na caah. Cucaah ne na hin mi dawhnak, mi ṭhatnak a hmu khomi kan si lo. Kanmah dawhnak a hmu khomi kan si. Cucaah cu vialte cu nihin ni ah hin Pathian nih thlak a kan duh. Cucaah zeidah a kan pek ti ahcun thlalang a kan pek. Pathian hi thil ser a thiam tuk le an mui an i hmu sual lai lo ti le thlalang siamthiamnak hna minung a rak pek hna le kan mui ai dawh maw dawh lo, kan mui kan tak a hnawm maw hnawm lo, kan hmai a ṭil maw ṭil lo ti i zohnak ah thlalang a kan pek. Cu nih cun nihin ni ah ka piangthar maw piangthar lo, kham ka si maw si lo ti langhternak dingah kan hmanthlak ding caah cross vailamtahnak Pathian nih a kan tarpiakmi kan si. Ka chim tawn. Moses nih thetse ram car ah darrul kha a tar bantukin mi fapa hi tar a si ve lai tiah Jesuh nih amah kong a rak chim. Cu a von chim bak tein cun ka thinlung ah a ummi cu Moses nih cun darrul a tarmi cu a cawl kho lomi, a nung lomi va si kaw, darrul cu va si kaw a va tar ko. Sinain a zomi paoh nih rul nih a cukmi hna kha rul hmanh an dam. A zawmi vialte kha an dam tiah kan hmuh. Cu tluk i dar rul a cawl lomi hmanh, nunnak a nei lomi hmanh a tar i an zoh i an nun ko a si ahcun nunnak a neimi kan caah thisen a pemi, thisen a chuakmi, a nunnak a pemi, cross ah ai benhmi, a zummi minung cu zeitluk dah mi vanṭha kan si ka ti. Cucaah ni ah hin zumtu u le nau hna, nang cu cross i an khenhmi Jesuh Khrih cu na pom taktak maw? Na cohlang taktak maw? A min lawng maw na co? A vailam tung lawng maw na co? Co hlah e, a sinak ah kan i hrawm ve a hau. A sinak ah kan um ve hau cu teh. Amah ah kan um a si ahcun khamh kan si timi kha zeitik hmanh ah hnangam peng ding si ko. Sihmanhsehlaw minung kan si caah caan tampi ahcun khamh kan sinak kha kan thazaang a der tikah hin khamh ka si rua lo tiah kan i ruah tawn i cuticun thazaang dernak kan hman tawn. Nenah fakpi in ruah ka duhmi cu cross hi a tampi ko lai. Cross kip hi khamhnak si lo. An tarmi cross i Jesuh ai khenhmi a zohmi paohpaoh kha khamh kan si ko lai. Cross cu va ser tung lo tampi na hmuh ko lai. Mizoram ah kan kal le tlangbo kip ah ka hmuhmi cu cross lawngte si. Mizoram ah an inn a ṭha cemmi cu biakinn an si. Sihmanhsehlaw a tanglei in kan van zoh i zeimaw zeimaw kan van zoh a si si ahcun corruption an timi eihmuarnak timi kan zoh a si ahcun aa zual taktakmi an si. Voikhat cu khual kan tlawnnak ah taxi a kan phurtu pa kha bia ka hal. Zei ruangah dah mah tuk hin cross le Bible cacang hin nan khenh nan phun ko nain drug addict timi sitawng pawl le din ei a hmangmi pawl le khi zukpawm le ṭukṭak nih a tlaih cangmi hna minung a dam kho lomi hna minung tam tuk hi nan neih peng. A chuah peng fawn. Thil ṭhalo le a chuak, thahnawnnak zong a chuak, cun zeimaw tuahnak le nu cung pa cung i tuahnak vialte hi a chuak. Zeicahdah mi hi hi a si ka ti ka hal. Ka timi cu hi tluk a ka timi cu hi tluk in cross a tam ko nain hi bu hmanh ah pei kan sual cu um lo chinchap selaw a ka ti. Um lo chinchap selaw zei khi dah kan lawh hnga? Mah hi a tar khomi minung hi mi tampi an si lo te, mi tlawmte pe an si cu a ti a ka leh. Mah caah cun hi kan biaknak hi cross ai phun ah hin kan thinlung ah Jesuh Khrih a um ti kha kan ruah le cu cross nih cun a kan hmuhter ṭhan lengmang a ti le a hmaan a si ahcun cross phun loin te um u law zeitindah nan um hnga ka ti. Biakinn panh hmanh kan hum lai lo ti. Mi pakhat nih a van cawimawi le Pathian thangṭhatnak a van tuah bak si ahcun an tuahnak ah khan cross an phun a ti. Cu cross an phunmi cu annih caah cun khamh ka si cang ti tluk in an i nuam ee tiah a chim. Nena chim ka duhmi cu cross vailam ah an tahmi hi nena khamhnak a si lo. Sihmanhsehlaw a khamhnak a simi cu a cungah an khenhmi minung Jesuh Khrih thisen a chuakmi kha nena khamh kan sinak kha si ti kha van langhter ka duhmi si. Thi hi ka thi bal ve rua tiah kai ruah le ka nih si ko lai ka ti pah le cu lo ah le ziah ka thi ko mi cu ka nung ṭhan le si ko ka ti fawn le thi hi an chim tikah hin ka thi ve ko voi khat cu tiin kai ruah le mah caah cun a ka rak thi ko tiin ka ruahmi cu zei si ti ahcun tette van khan ka chim ka duh. Voikhat cu ka it ko i ka ihnak bak ah khin ka zeihmanh um lo. Keimah le keimah kha kai hmu le ka takpum bak kha a it ko cu le keimah nih khin ka zoh ko. Keimah ka si kha ka theih bak ko. Ma cucu ka vak le ka kal le thingkung hna khin ka kal le ma cucun ka vak ka vai le ma cucun ka um. Ka va um le mah ahcun ka hong ṭhan le ka zoh le a it peng ko keimah kha. A it peng ko ka zoh le ziam he ka, ka vah ko ṭung hi nan a ih hnga ka ti keimah le keimah cu kai zoh. Kai zoh tikah cun ani ka rak thi a si tiah ka ruah ko mi si zeidah a si ti ahcun mah cu kai zoh i kai hmuh lio cuahmah cun ziam he keimah ka si fawn hika khin keimah a si fawn zeitin thla si ka ti cuahmah lio ah ka van i ṭhang le ka van lau le ka van nung ṭhan bantuk khin ka thaw kha ka van chuah ṭhan le cuticun ka um le aw tiah kai fian mi cu zeidah a si ti ahcun a ihnak in a tho ti lo an timi hi mah bantuk pei rak si ka ti le ka taksa lei in aw thinphan awk pei si ka ti. Ka kal i doctor sinah kai zohtermi cu mah ticun ka um i ka taksa hi zeimaw ka thisen ṭhat lo si maw zeimaw ka tlamtlin lo si maw ka ti i a ka check i a a si lo hihi cu nannih Pathian pastor ka si na ti i nannih Pathian a zummi hna nih cun ka thei lo thlarau rianṭuannak cu nan biakmi Pathian ruangah nan thlarau hi a caan ahcun ai chok tawn ve rua ti hna na hei ka ti le a ka chapo le pa in cuticun a ka chim le ka ruahmi cu zeidah si ti ahcun mah ka thih lio ah khan zeihmanh ka thei lo sihmanhsehlaw keimah cu nuam ngai in ka ṭong le a dang ah ka va ka pum cu a it ko ka ruahmi cu zei a van chuak ṭhanmi cu zeidah si ti ahcun Tette a khangmi le larnak a hmumi nih an chim balmi cu zeidah a si ti ahcun kan van thi bak te kan thaw a van cah bak te khin hell ah a kal dingmi minung cu khuachia nih asiloah Satan nih a kan don i a kan bawh i mah cu Satan nih cun a kan hruai ti si. Vancung khua a kai dingmi minung cu vanmi nih an kan bawh i an kan tlaih i cungah an kan zuanpi ti an chim kha ka hmuh tawn ka theih tawn. Tikah ka ruat tikah aw mah lio ka thi ah khan vancung ah le ka kai lo, vawlei ah tiah le ka kal lo, ka kalnak ka umnak kha van le vawlei kar ah va si kaw zeitin thla kham ka si hnga maw aw ka van i ti ṭhan le mah cu khoika dah ka va pal hnga, cungah maw ka va kai te hnga, tangah maw ka va kal te hnga tin kai ruat. Sinain cucu thihnak tlamtling a rak si lo. Cu nih a ka hmuhsakmi cu zeidah a si ti ahcun kan pum hi a thi ko lai nain a zummi cu kan nung ṭhan lai ti langhternak ding atu nai ka relmi Baibal cacang kha a ka hmuhsakmi si. A ka zummi cu a thi hmanh thi selaw a tho ṭhan lai. Aw ka pum kha a thi ko hi teh. Ka tho a tho ṭhan lai ka timi kha ai chawkmi kha pei ka rak si ko hi tiah ka ruahmi si. Cu caan hin ah hin seichia bak Bawipa Jesuh nih a ka khamh bak tiah keimah le keimah zong ka chim ngamnak a si. Nena nang teh khamhnak tlamtling na hmu taktak maw? Mi vialte caah chiahmi khamhnak he na tingco taktak maw? Mah na tincomi hi teh nang nih teh zeitindah tette na khan lai? Zeitindah khamh ka si timi hi tette na khan lai ti hi chim ka duhmi si. A donghnak ah pakhat te van chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun sual kan timi hi midang nih cun sual tuah sual tuah sual tuah kan ti zeipaoh sual tuah kan ti le mah khakha a rak si lo. Zei a rak si thlu lo. Zeicahtiah cun hika kan cawnpiakmi cu Luke thawngṭha dal 11nak caang 20 le caang thum ah keimah a ka ṭanh lomi cu keimah lei ah a ṭang lomi cu a ti bak ko. Keimah lei ah a ṭang lomi cu keimah a ka ṭanh lomi cu a ka dotu an si. Jesuh Khrih a dotu paohpaoh cu misual kan si. Jesuh Khrih thawngṭha bia a chim i a doh a daltu paohpaoh cu misual an si. Cu lawng si lo, zeitindah ti? Ka duhmi cu thangṭhat a si. Cu thangṭhatnak hmun ah, pumhnak hmun ah a ra lo i keimah a ka ṭanh lomi paohpaoh cu a ka ṭhektu an si, a ti. Nenah Jesuh Khrih a ṭhektu man a si. Khrihfabu a ṭhektu man a si. Innchungkhar ṭhektu man a si. Fak pin ruat si. Pumkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si. Jesuh Khrih minung a ṭhektu minung le a ṭhethmaltu minung hi ṭih an nung tuk. Khrihfabu a dekcokmi minung, Khrihfabu zei a rel lomi minung, Khrihfabu thang a chiatmi minung, Khrihfabu ah mah zalonnak in, mah thiamnak le mah duhnak in, mah zalonnak in khua a sami vialte Jesuh Khrih a dotu kan si ti hi rak i thei u ti chim ka duh. Zeicahtiah cun Pum kan huam lo i kan i pumh lo hleihlei ah kan vak le inn kip ah mi kan thangchiat hna, pastor te kan thangchiat hna, Pathian rianṭuantu kan thangchiat hna, thlarau mi minung kan thangchiat hna i cuticun kan vak. Kha vialte minung kha Bawi Jesuh Khrih nih a ka ṭhektu an si a ti. A ka ṭanh lo tu an si. Zei ruangah pumkhom pei ka bawmh lo cu thangṭhat pei ka duhnak pei an tuah lo cu tiah a ti. Cucaah tuzan lei caan ah fak in ruat hna usih. A rian kan ṭuanpiak khawh lo hmanh ah, a ca i kan i pumpek khawh lo hmanh ah, dai tein kan kaa hi kan phih awk a si ko tiah ka ruahmi si. Khrihfabu ah nawlngeihnak kan duh, Khrihfabu ah kan duh paoh in khuasak le kan duh paoh in cawlcangh kan duh caah Khrihfabu kip ah hin pumpak zalonnak kan kawl ruangah Khrihfabu a buaimi kan tam tuk. Pumpak zalonnak kan kawl ruangah Khrihfabu ah hin zalonnak kan ti nain harnak a chuahpitu kan tam tuk. Cucaah tuzan lei caan ah kan umnak hmun cio Khrihfabu ah le kan kalnak cio Khrihfabu ah hin Bawipa nih a sunparnak ah kan hmang cio ko seh ti chim ka duhmi si. Khrihfabu pakhat chungah pastor pahnih hna um i i rem lo. Khrihfabu pakhat chungah rianṭuantu panga paruk um i i rem lo. Member te hmai ah le ai rem ngai bantuk an um fawn. Pakhat sinah cutin te khan vai ti pah fawn. Ai rem ngai i ruah ṭung. Cu nak in cun nangmah te kha nangmah tein i remh law nan dihlak te an i rem ko lai. Member zong an i rem ko lai. Kannih USA ah a bik in chim ka duhmi cu member tam kan uar tuk. Annih member cu cuzat an si, khazat an si ti kan. Asinain ai pummi kan van zoh hna tikah cun an van kan zoh ve cio tikah cun ziah hme hi lawng an i pumh. Minung thongthong pumhnak ah minung thongkhat na ai pum lomi nih maw member cuzat kan si kan ti ngam. Vancung member ah teh zeizat dah kan va si hnga? Chim hi a nuam tuk nain theih hi a nuam lem lo. Ning ah ka dawtmi ka unau hna chim ka duh hna. Member a tlawm a tam ah buai hna hlah usih. Keimah hi Jesuh Khrih nih cohlanmi ka si maw? Keimah hi khamh ka si maw ti hi buai hna usih. Member tlawm tam i kan buai peng a si si ahcun zeitik hmanh ah kan duhmi kan phan kho lai lo. Kan pawngkam ah Khrihfabu ngan ngan an um. Thong cu zat kan sin ti, member cu zat kan sin ti, cheuhra cu zat, billion cu zat kan nei ti, ting cu zat kan nei an ti. Sihmanhsehlaw biakinn a panhmi hi biakinn hmanh an khat lo. Kan khat lai tiah biakinn an sakmi hmanh a khat lomi an tam tuk. Kan khat lai tiah biakinn an cawkmi hmanh a khat lomi biakinn an tam tuk. An member rup in dakaw biakinn an cawk cu. Ruak hum hna dakaw kan khah ko cu. Ka ṭih tuk. Ruak hum ahcun Sator chung i an chiahmi ṭhutdan zong va lak i peh luaimai in ṭhutter. Ruak hum ahcun kan va tlik ning. A thimi ruak hum ahcun kan tling nain a nungmi thangṭhat ahcun kan tling kho ti lo. Cucaah Laimi kan Pathian biak hi minung ah maw kan biak maw zei ah hme kan biak ti hi kawl caan a si cang. Cucaah biatak tein kan i fian a hau. Miruak inn ah miruak inn hna i minung va tling ngai i pumhnak inn hna i vai hmu ṭung lo. Voikhat cu ka hawipa pakhat ka hmu lo na a sau tuk. An biakinn ka kal zongah ka hmu lo. Puai tuahnak zongah ka hmu lo. Ruak inn ah kan i tong. Ruak inn ah kan i tong a lau tuk. E kan i hmu khoi zeitik in khoi kan dah na rat zeitik in dah a ti. A ka kut a tlaih a ka tlaih i ka kut a ka tlaih i cuticun a ka chawnh. Ziah kan hmu lo zeican thlanang na um cang ka ti le cucan a ti. Kei zong cucan. Ziah atu bantukin ka kal lengmang ko ṭung. Ziah na rat bal lo cun pumhnak zongah nan biakinn zongah ka rak i pum bal ko tuk aw kan hmu bal lo ka um na ti ko ṭung. US ka phak nakin atu tiang ah hin Christmas kum thar poah ah kai pum le kum 14 ka um le voi 14 kai pum a ka si. Cu bantuk minung cu van kai kan i thim. Thi selaw a pastor nih van ah a kai tiah a ruak an vui dingmi si. Ruak in ah kan i tong, ziah maka hin a chungkhat man si zeitin dah kan i ton ning ka ti le ka van hal le ei kan phak ka tiah hmun khat ah kan rak um le a zawt zong ka thei lo ti si tuak hmanh u a zawt zong ka thei lo a thi an ti le caan van thlah le ka lau tuk le zeitik thla ruak vui sila ka ka van chawnh hna le ma cu ka van ra le ma cu atu hi vei ah ruak vui ah ka hon si ti ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Ruak nih cun minung a kan auh khawh. Ruak nih cun a thi ciami pum zeihmanh a thei ti lomi, zeihmanh a hngal ti lomi nih cun minung tampi a kan auh nain A nungmi kan biami kan Pathian Jesuh Khrih nih cun ra ko ka sinah ra ko law kan ti cuahmah lio zongah kan kal kho lo. Cucaah pei kan zumhnak hi ai biatak lonak si cu. Khamh hi kan i fiang taktak maw? Khamh kan si ahcun ziah a thangṭhatnak kan kal khawh lo. Cucaah nihin ah hin Jesuh nih Martha, kei cu thihnak in a tho ṭhanmi ka si, mi zeihmanh nih thi selaw keimah ka zumh ahcun a nung ṭhan lai ti bantukin Jesuh Khrih a zummi minung nih kan thih tikah kan tho ṭhan lai timi zumhnak hi Pathian lei ah fakpi in kar hlang hna usih, kal hna usih. Khamh hi ka si cang timi ṭazeih khetmi si cang hna usih ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ai lawm tuk.